Taklok iradah eunteuk ho taklok iradah? Atau peue taklok iradah? Taklok iradah adalah taklok takhsis. Ya, taklok takhsis. Peue makna takhsis? Ya, menentukan ateueh segenap sesuatu alam raya nyan mandum na neutentukan lé Allah. Ya. Ya. Geutanyoe bisa jadi geutanyoe, ya, hana pernah jikeuta-rencana. Bak geutanyoe nyang na keubeutulan. Meunyoe bak Allah hana keubeutulan. Nah, bak geutanyoe nyang na keubeutulan. Bak Allah sagai hana keubeutulan. Artinya, lagée nyan neujadikan, neutentukan lé Allah Subhanahu wa Taala, lagée neutentukan, lagée nyan neukudrah, lagée nyan neupeugét. Ya, memang hana keubeutulan bak Allah. Bak geutanyoe mantong keubeutulan, pakon na keubeutulan bak geutanyoe? Karena bak geutanyoe han sép iéleumé. Untuk tateupeue nyang bahwa pakiban hal geutanyoe jinoe, sijeuem ukeue, singoh, lusa nyan hana tateupeue, maka bak tajak-jak, keubeutulan meurumpok deungon si pulan. Nah, padahai pane meurumpok geutanyoe ngon si pulan pih nyan nyang kana 15 thon hana meurumpok nyang ka u likot meunan itu, nyan ka keubeutulan. Lam iradah Allah Subhanahu wa Taala nyan, nyan ka lheueh neutentukan untuk meurumpok tanggal sekian, bulan sekian, menit sekian, di mana segala-gala dub na treb, nyan mandum ka lheueh na lam takhsis Allah. Nyan ban makna takhsis. Kan keubeutulan. Ya, tanyoe kheun keubeutulan. Nyan ban makna takhsis. Ha.